Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuini 2025 March thla ni 27 tlawngkai nili zing ahcun Aizawl Tuirial ih hnawmhlonnak hmun a kang. Myaing le Paukpeng ritawknak ih khua SAC jet in bom voihnih a thlak. Gangaw ah sniper meithal ih mipi kaptu SAC ralkap Ci Wayne bike in an pah that. Thuthang khaikhawm. March ni 26 ni SAC zualko bawt. Bruno Silva thawi an thongawk ding thu Joshua Van in a tarlang. A pakhatnak Myanmar timi thuthang cahram. Leitlun ih khawl thawi lung thleng thei hmaisa bik sizung in a suak thei zo timi science thuthang. A neta bik ah sum thleng ret ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Aizawl Tuirial ih hnawmhlonnak hmun a kang. Mizan sun March ni 26 ni ah khan Mizoram Aizawl khuapi Tuirial ih hnawmṭawt thei lo an hlonnak hmun Solid Waste Management Centre, SWMC ih hnawmkhurpi cu a kang ciamco. Kangphalbu le Aizawl Municipal Corporation ih ṭuanvo neitu pawl in theitawp suah in an phalh, tiah tualsung media pawl in an tarlang. Kangphalbu tibuai lo dingin le sahimnak hrang ruat in SWMC Tuirial hnawmhlonnak hmun cu emergency in an khar hrih. Thusuah dang an tuah hlan sung cu Tuirial hnawmhlonnak ih hnawmhlon an kham. A cozah hnawmhlontu siseh, private hnawmhlontu siseh, an zaten kham an si. Zohman in Aizawl khuasung ah hnawm rak hlon hrih lo dingin le lihong, tikong ti vek ih hnawm rak hlon mai lo dingah rak khawl ṭenṭo dingin Aizawl Municipal Corporation cun mipi an ngen. Myaing le Paukpeng ritawknak ih khua SAC jet in bom voihnih a thlak. Magui ramṭhen Myaing le Paukpeng ritawknak ih Netat khua cu SAC raldo vanzam jet fighter in ṭum hnih bom a thlak, tiah a ngiami a yatbet luhmuh a phuah a si Myaing ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Mizan zing nazi 11 le minit 35 ah ṭum khat, nazi 11 le minit 42 ah ṭum khat tiin ṭum hnih bom a thlak. Tuiṭum bom a thlaknak Netat khua hin kah awknak zianghman a um lo a si. Mipi tuahmawhmi a neih awm cu kan thei hrih lo. Kah awknak a um lo riai. Kan dung ni bom a ra thlak ah khan thi hlo an um lo ih a lungawi thei loin a ra thlak bet a si kan zum, tiah a ngiami a yatbet luhmuh a phuah a si Myaing ih ṭuanvo neitu cun a rel. March ni 24 ni khalah Netat khua hi SAC jet fighter in bom a rak thlak dah ih mi pahnih a tuahmawh. Gangaw ah sniper meithal ih mipi kaptu SAC ralkap Ci Wayne bike in an pah that. Magui ramṭhen Gangaw peng sungah sniper meithal thawi mipi kap dahtu SAC ralkap Ci Wayne cu bike in an pah ih a hmun ah a thi cih, tiah Yaw Alin Dan ih Kuba Kaung in a rel. March ni 25 ni ah khan Gangaw khuapi sung ih bike thawi rak veivak SAC ralkap Ci Wayne cu Pyusawṭhi sungtel pakhat ih fapa in bike in a pah ngah. Ci Wayne cu an pah awknak hmun ah a thi cih ih Pyusawṭhi sungtel ih fapa cu Gangaw palik sungah ril thei cangsualnak case in an kai, tiah thei a si. A pah thatmi sniper ralkap Ci Wayne hin February ni 27 sim lamah Khalaya 50 battalion kiang Gangaw le Saindu karlak lilawn par ih bike thawi mipi veivak menmen cu sniper meithal in a rak kap that. Gangaw khuapi sungah si an pah that. Pyusawṭhi pai fapa cu an kai ih palik zungah an ret. Ci Wayne timi sniper hin mipi veivak sniper meithal thawn a rak kap that. Mi pahnih bike ih run phur aw a rak kap ih pakhat cu a hmun ah a thi cih, tiah Yaw Alin Dan ih Kuba Kaung cun a rel. Thuthang khaikhawm in kan run peh ding. Natyi Kankem simnak ah AA in drone pahnih an kap thla. Rakhine ram le Magui ramṭhen ritawknak ih um An le Paranzin karlak ih Natyi Kan tlunvan kilhimnak lam kempi kah awknak ih bawmtu an run thlahmi SAC ralkap pawl ih drone pahnih cu AA in mizan sun do awknak ah an kap thla, tiah thei a si. Natyi Kan tlunvan kilhimnak kempi kah awknak hi a sosang zet ih SAC lam khal in drone le jet fighter pawl thawn an bawm rero. Magui ramṭhen sungih ralthuam tuahnak hmun pawl kilhim dingih umhmun khuartu SAC Natyi Kan kem hi February thla thawk ihsi khan AA le ṭangrual ralkap pawl in lak tumin an rak kap thawk zo. Khamaya 586 Battalion ih SAC mawtaw Yi Bilu dothlengtu pawl in an rak nam ih officer pakhat le ralkap hrekkhat an thi. Mun ramkulh Yi khuapi ih number 586 ke ralkap pawl ih tomi mawtaw cu dothlengtu mipi ralkap in bawhcia in an rak kap ih SAC officer pakhat telin mi pathum an thi, tiah Yi Bilu pawlkom hotu pakhat in a rel. Khamaya 586 Battalion ih officer le ralkap hrekkhat cu meeting nei dingin Khamaya 589 ah an ra ding timi thuthang an theih cia ruangah Yi le Mawlamyine karlak zinpi ah an rak bawh ih an rak kap. Cuih an rak kahnak ah SAC ralkap officer pakhat le ralkap lubawk pahnih an zaten mi pathum an rak kap that, tiah thei a si. Phakan peng ah KIA le SAC karlak do awknak a sosang. Kachin ram Phakan peng ih Lawa khua kiangah SAC ṭangkhawm ralkap le KIA pawl mizan sun tiang nasa takin an kap aw, tiah thei a si. SAC kuthnuai ṭuan rerotu Min Zitan le a ho pawl cun Tanaing le Lidu zin ih Lawa khua ah hmunram nor ih operation an run tuah ruangah hi kah awknak hi thleng a si. Mayan ka town gate ih SAC ralkap pawl le Kamaing strategy ih SAC ralkap pawl cun thazaang silh khah aw in hmunram an run nor vivo mi a si. Tufang hi KIA ṭangrual ralkap khal in Bamaw khuapi la fel thei dingah nasa ten an zuam rero thu KIA Information Department ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Ramleng feh ding pawl exam tuahnak Pinlung Hall ah bom a puak. Ramleng feh ih hnaṭuan ding pawl exam tuahnak le official document an tuahnak hmun Yangon khuapi North Dagon ih Pinlung Hall ah bom a puah thu thei a si. Myauk Dagon veng Min Ye Caw Sua zin le Bu Min Yawng zin kel ih um SAC pawl ih Department of Labour Pinlung Hall kawt ah bom hi an puah thu thei a si. Tuithla zarh thumnak ihsi khan ramleng feh ih hnaṭuan ding le hnaṭuan kawhnak demand letter cu SAC in ri an khiahsak ih cuih an thil tidan duh lo langternak ah tu vekin an hromi a si thu an rel. SAC ih thlingthlatu mawtaw an rak kap. SAC ih The Bureau of Special Investigation pawlkom ih officer le palik pathum cu Yangon le Mawlamyine mawtaw zinpi ah an rak kap, tiah PDF Battalion 7805 ih Division 4 in thu an than. March ni 23 sim lamah khan Caihṭhu peng Ciaphiu khuahnar rabar hmuan kiangah bawhthup in an rak kap ih mi pahnih Assistant Spy Mintu le a kuthnuai Mutant cu a hmunah an thi cih ih thlingthlatu lu bik Turah Su khal hriamhma besia zet a ngah, tiah thei a si. Cauk Daka do awknak ah SAC ralkap 12 an thi. Bagu ramṭhen Cauk Daka peng Sin U Laha khua ih SAC ralkap kem an kahnak ah SAC ralkap 12 an thi ih mi 15 hrawng in hriam an tuar. Hi ṭum ah ralthuam tam zet an long ngah, tiah thlanglam ralram number 2 ih sub region cun an tarlang. SAC ralkap pawl cun howitzer missile le jet fighter pawl thawn an ṭhua nasa nain Strategy 25 le KNU KNLA Battalion 9 lam in vanni an co sawn thotho, tiah Spring Warriors Column cun thu an suah. Myawaddy ah ram 34 ihsin zuar a tongtu mi 5000 an kuat tlung. Karen ramkulh Myawaddy ah ram 34 ihsin milai ih sumdawng pawl kut ih zuar tongtu minung 5000 luan cu anmai khua le ram ciar ah an kuat tlung sal, tiah Karen ramri kil ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat Colonel Naing Mawng Zaw in a rel. Kan kuat tlunmi ah hin China rammi 4000 lai an tel. Tuini khalah China mi 369 lai anmai khua le ram ah kan kuat tlung sal thei, tiah a rel bet. Cun zuar tong si ih an zummi China rammi paruk khal anmai khua le ram ih kuat tlung dan ding an tawlrel rero lai, tiah thei a si. Kilhimnak lam tlangbawi le tlangbawi hrekkhat mipi hnenih an um thu NUG a langte President in a rel. NUG kilhimnak lam tlangbawi U Yin Mun le tlangbawi dang hrekkhat pawl cu ramsung ih mipi hnenah an um thu NUG a langte President Duwa Lashi La in mizan sun meeting ah a rel. A langte President cun, kan finkhawm awk sinsin asile ramhrin miphun hriamkai pawl in NUG in zumnak a karh sinsin ding, tiah a rel. Cuhleiah kum 70 sung hram rak thlak zo ralkap uknak vun cimih ngaingai ding timi cu zaran ralṭhatnak le zuamnak zoksawh men cun thil ol ai a si lo ti khalin ralrinnak a pe fawn. Tui caan ahcun March ni 26 ni SAC zualko board kan run than ding. Irrawaddy ramṭhen Limian hna khuapi ah SAC ralkap thi hlo an tam. Karen ram Kawhkarei ah panga, Karen ram Hlaingbawi peng ah pahnih, Sagaing ramṭhen Shuibu peng ah panga, Sagaing ramṭhen Kani khuapi ah pakhat, Bagu ramṭhen Pandawng peng ah pali, Mon ramkulh Yi khuapi ah pathum, Mon ramkulh Caithu peng ah pahnih, Magui ramṭhen Gangaw peng ah pakhat, Taningtari ramṭhen Taningtari peng ah mi pahnih anmah tein mipi lamah an let aw. Cutin an zatein mi 25 an si. Tui caan ahcun lehnak lam thuthang kan run than peh ding. Bruno Silva thawi an thong awk ding thu Joshua Van in a tarlang. Myanmar ram ih suak Chin fighter Joshua Van cun tuikum June ni 7 ni ih an tuah dingmi UFC 316 ah Brazil fighter Bruno Silva thawi an thong awk ding thu March ni 26 ni ah amai Facebook profile ihsin mipi theihternak a nei. A hlanah Bruno Silva thawi rak thong aw ding an rak si zo nain Bruno Silva a hnuhdawk awk ruangah an rak thong aw ngah ta lo. Asinain tu hi UFC in tawng aw dingin an run tawlrel sal. Tui Joshua Van thawi thong aw ding Bruno Silva hi kum 35 mi si in professional fight voi 23 a thong zomi ah puai 14 a neh ih voi ruk a sung. Puai hnih cu an draw ih puai khat cu an tlolh. UFC ih a rak thong neta bik ṭum ah khan Manel Kape in knock out in a rak neh ih tu hi UFC flyweight ah rank 12nak dinhmun ih ding lai a si. Cun Myanmar rammi Joshua Van ve thung hi kum 23 mi a si ih professional fight voi 15 a thong zomi ah puai 13 neh in puai hnih cu a rak sung. UFC a ra thlen hnu kum khat le a hrek sungah puai sarih a thong zo ih puai ruk nehnak co in flyweight division ah rank 14nak ah a ding. Joshua Van hi UFC ih a ra luh hnu a tawngpi ding thawi thong ngah lo ih an tlolh caan a tam. A tam sawn cu a tawngpi dingin an hnuhdawk awk san ruangah a si. Tui June ni 7 ni ih an thong awk ding khal hi a karlak ah remcaan lonak a um pei maw ti cu kan rak thlir hnik phot pei cu. Irhsit thuthang cahram in kan run peh ding. A pakhatnak Myanmar. Mirang uksan lai ah Burma ram timi cu Asia ih mi dawt kuah komi Yangon le Mandalay timi tla cu English calai hman ih an rak putcawi le thuanthu hman ih an rak ngan reromi kan rak si. Singapore rampi dinsuahpitu Lee Kuan Yew tla cun an ram Malaysia ih an rak khak pek ah miphun zawng ih buainak le ramsung ral a rak tho tam si. Khursung suak rinsan ding le an nei si lo. Khursung suak cu sim hlah, tidai in ding rori hman nei lo ram ih an mipi beidong tuk cu a hnemnak ah hitin a rak rel dah. Nan thanau in beidong hrimhrim hlah uh. Zohṭhim ding ṭha Burma kan nei si lawm. Kannih hnakin kum 20 tlukin an upa ih kannih khal thlanhri le thisen thawn sun zan kan zuam ding ih tuihnu kum 20 ahcun Burma ram khi kan iang vohvo thei ding ho khaw, tiah. Cuih hnu kum 50 hman a liam hlanah Myanmar mi pawl cu Singapore pawl ih zawng um ah kan suak dah riangri aw. 1947 ih Myanmar dan hrampi kha 1974 kum ah an vun tawtawlik taktak cu a suk zawngah kan ṭhangso zut zo a si hi. Tihah Ṭinsu lungput hi miphun duhdawtnak ahcun a ṭha zet vek ih a lang lai ah, Wantanu lungput an vun tuah aw ciamco ih Mirang huat an hun zirh aw taktak cu sin in sin khaw be in be ti vek, vanim a mai sap ih a taw thu tiah kan suak thluh aw. General Ne Win san ah duhthusam in rampi a vun siatsuah taktak ih leitlun ih ṭhangso lo bik ram LDC an timi Least Developed Country cazin ah in luhpi rang nasa mi U Thant lei san ah Burma ihsin UNO Secretary term hnih an rak ṭuan peh vovo thei. Yangon ih sibawi rak zir suak hrimhrim leitlun khui ram khalah an tlang vuahvo. Tuah cun e, khua hi hlanah Kawl mimang ih nupi ka rak si. Atu ahcun ka pusa zaw ih nau ka um ti hla kan hluan aw. Leitlun ram hi zat liangluang ah a budelh le ṭoihnaw bik lakah kan rak tel ṭheu kan ti nain, tucun leitlun ih siat lam ih a pakhatnak contract latu ah kan suak sinsin. Tumhrim ciamciam ih sualbuarnak Global Organized Crime Index ih criminality cazin ah number pakhatnak kan ngah ruangah a si. Leitlun ram 193 lakah a pakhatnak kan si cu. Asia khuamual khalah champion taikhap kan co thlang. Khep khep mai a. Switzerland ram Geneva khuapi ih hrambun Global Initiative Against Transnational Organized Crime, GITOC ih 2023 kum report ah Myanmar cu duh er ih sualbuarnak lamah mark 8.15 hmuh in leitlun ih number 1 dinhmun ah kan ding. Hlan deuh ih leitlun hnintertu Bing lalpa Escobar ih umnak Colombia hmanin number 1 a co ban nawn lo ih number 2 ah kan sit thla thei. Rit theih si geng pawl ih lalram a simi Mexico khalin number pathumnak lawng a co. Duh er ih sualbuarnak an timi organized crime timi hi cu mi pahnih khat ih sualbuarnak in an zoh lo. A bur a bur ih cetmat ih timtuah tahrat ih tuahmi sualbuarnak a si, tiah UN ih rit theih si le sualbuarnak United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC, cun an rel. Myanmar ram ih sualbuarnak tumtham pawl ahcun leitlunpi mit ngauter theitu ciaphian le milai zuarnak, rit theih si sumdawnnak hleiah hmaihngal thlak lo taktak thil an tampi. COVID-19 le 2021 ralkap thuneihnak lak hin leitlun champion kan si theinak dingah a run bet bang nasa. Mino siseh, kum kim lo le kum upa deuh tiangin laihlum ngam lo a tuah ih ei le bar hawlnak a rak har tuk thawn ramleng dan lo ih feh dan ngaihtuah in kan vahvaihnak ah milai zuartu pawl ih kut sungah tampi cu in thlen. A cozah department pawl le cozah hnaṭuan pawl ih nungcang mawi zet a simi ei thupnak hin kangmei thlisem in a rak sem bet, tiah report ahcun an ngan. Milai zuar ih sumdawnnak lamah cun Myanmar ram hi Asia nisuah thlang lam le Mekong seh vel ih dawh hnapi kan si an ti cu teh. Dan lo ih hriamhrei tolh lam khalah leitu le zuartu si kan kop thluh, kan teima fet fo ho ngei aw. Thil lem tuahsuak le zemdarh lam khalah kan duai ce lo. Kan ram sungih thil lem ra lut khal hi a tor le seng an si. India ihsi COVID khamnak si lem ra lut ihsi thokin China ihsi ziang cawk lo thil lem ra lut khal hi tisuah bial ih tidai khum luh vek rori an si ko. Ngawsung le hramlak ih suak thil mankhung black ih zuarsuah lamah siseh, tluk lo rim kan nam ih tlor zuar thup ah le phei cun leitlun ih pa bik sinak dinhmun kan ham. Rampi duhdawt em em tu ralkap pawl ih thuneihnak an lak hnu tla le cun rel ding um hlah ti vek level kan thleng. Zutama le sitham pawl ih nu khat ta hnen ih fangfai pi khat zulang khat ih an pong vek ciah khi si ko. Veng hnen ṭha tuk China in le nu khat ta si a rak tlin em em fawn ih phauhter in um tuk kan nei aw khek maw? Shan ram nisuah lam ih Mongla hi kan thei ṭheu ko ding. Pawpi ihsi thokin saphu tiang hramlak ramsa sunglawi pawl zuarnak bazarpi a si ti cu. Hi thil zuarnak market khawvel ah khal hin Myanmar hin inntek si kan tlin vekin an hlanawk sawngnak hmunpi khal kan si. Ramsa nung lai lawng si lawn, an vun ihsi thokin an ruh tiang an taksa peng tin tian cu sumdawnnak ah an zuar. Ralkap ih thuneihnak an lak hnu ei in hawlnak a harsat tuk hin a hleice in khuate lam ih um pawl hi vek hna ah in hnuk lut tam zet. Kan ram suak lungmankhung zuar thup hi kan thiam thil ropi bik a si lailai. Lungmankhung, sui, rare earth ti pawl hi rampi tunnunawknak ding tlak kan nei nain hnam le ṭau in an deh thluh zik ngaingai thlang. A suahtamnak hmun vun hmusuak dek do sehla, zawng sih hmu vek helhkam takah kan nei ih, cumi rak kharsawngtu kio saril rawng vek ih kaa ang hiamhiam ringring China in le kan lungfim ih kan ram a hoiher awk dik ding cu a phan hin a phang hliahhlia. Rit theih si zemsuah lam khalah fatu leader kan si ko hi. Myanmar ram ihsi a tom a tom ih an kuat tuknak ah kan ram innhnen pawl ah sipia man hman a tlak phah sut si thei ti a si. Tulai lar zet online mibumnak, online thapawknak khal a khuapi dintu inntek ram ah kan cang. Lungmankhung, khursung suak, rit theih si le online sumdawnnak dik lo ti pawl ih rak hnawihnih aw laklawh cepa pawl cu SAC le China ih thangah an awk aw tang thluh. Martial law hnuai ah zatlang pawlkom le media in ṭikṭak ti ngam a si nawn lo tikah sualmawh tuahnak le rukruknak cu an awm pauh ar au ten an hmaihngal tak male. Khua hi hlanah Asia le leitlun huap ih duh aw hngial hngaumi ram kha leisin bih in kan lu kan kun a si hi. Luna le khuasik zingkar vial rehter tumin paracetamol kan mom rero cun kan malaria hrik cu a cawlol thluh ding. A hrik thihnak quinine si kha fualfo kan dolh rumro ngam lawngah a hrik a thi ding a si. Leitlun ih khawlthawi lungthleng hmaisa bik sizung ihsin a suak thei zo. Titanium thir ih tuahmi lunglem ih a lung an thlengsakmi Australia pa cu leitlun ih lunglem bun hmaisa bik a si ih tuah damten sizung ihsin a suak thei tiah sibawi pawl le zirfiangtu pawl in an phuang. Bivacor ti an kawhmi lunglem an bunsak ih 2024 November thla ah Sydney khuapi Saint Vincent sizung ah kum 40 mi pa cu nazi 6 sung rori operation tuah in a lung an rak thlengsak. Tuikum 2025 February thla ah khan sizung ihsin a ra suak thei. Bivacor lunglem hi Australia scientist Dr. Daniel Timms in a rak tuahsuakmi a si ih, tuiṭum hi leitlun ih titanium thir than ih tuahmi lunglem in milai lung an thleng hlawhtling hmaisa bik a si. Minung lung pianhmang ih an tuahmi titanium lunglem hin lunglam natnak pawl a kilveng thei tiah zirfiangtu pawl in an rel. Bivacor lunglem hi thir hip thei thlisuar lem thiamnak hmang ih tuahmi a si ruangah lunglem dang pawl hnakin khuarei a daih sawn ti a si. A tuahsuaktu Dr. Daniel Timms hin a thawk ahcun mina pakhat a lunghlutu a neih hlan sung a rak hman sung men dingah ti a tuahmi a si nain tuah cun khuarei daih ih hman theih ding tiang a tuahsuak thei. Leitlun ih lungthleng hlawhtling hmaisa bik cu 2024 July thla ah khan a si ih, US ram Texas State ih an operation mi cui mina cu tuikum March thla ah khan lunghlutu a hmu ruai ih hlawhtling zetin an bunsak sal thei tiah thei a si. A neta bik ah sumthleng rate kan run than ding. US dollar fangkhat 4400, 4450, Euro 4690, 4780, Singapore dollar 3280, 3330, Thai baht 128 le pia 21, 130 le pia 72, Japan yen fang 28 le pia 92, fang 29 le pia 49, Malaysia ringgit 995, 1010, China yuan 598, 610, South Korea won fang 2 le pia 97, fang 3 le 0.3, British sterling pound 5630, 5740, Australia dollar 2745, 2780. A neta bik ah India rupees fang 50 le pia 75, fang 51 le pia 74. Chin Info Channel in kan run than ṭheumi sumthleng ret hi Myanmar rampi huapi nguihluai ret ngaingai a si ih, ramri hmun hrekkhat ahcun tualsung puaisa pawl in anmai hlawknak dingah mallai an rak ti danglam thei. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam le theih ṭha thu dangdang thawn tonawk sal kan zuam pei. A ngaitu nu le pa, u le nau nan zatein ni hman nuam sun ṭha cio uh law.